Assalamu alaikum warahmatullah. Báiyain, bála asó buli acá gorí, alhamdulillah. Seven Day hoóde Borma zubanor Seven Day midiyar hóbor. Tiyanor maze hoódde hondilla, Amyotha Democracy Party de asé manúic aijja de asé Luddor maze uçiyóre 200or uore foijjonto adot hoiyé ere. Ítara de asé Luddor maze uçiyóre ítara uggúa miting goijjé de ere de asé Luddor de asé ítara uggúa komiti banai félaiye. Buijjó né? Hotá yíanor de asé Mengla Dongyung hoóde, yíanor de asé Luddor kosuli uggúa zibar nam Daw Pyo Pyo Ting hoóde íbaye de asé hoi fúnadde. Te ítara íbaye hoódde hondilla, añára hoódde decór bútoror baáre ziíne de asé democracy re mane ape gore, añárattú de asé baáror mulukor de asé, nenganda garor de asé modotor zorurot, añára de asé ziyán iín gorír yían de asé kanun mozin yían añára gorí zaiyum, añárattú de asé baár mulukor zorurot, ar de asé zedukkún party ókkol asé decór bútoror baáre, ítarar bekkúnor modot loi de asé añára kanun mozin de asé añára búre zitti de yían de asé añára yían goríyore zaiyum en hoóre tará parliamentor maze de asé tará Luddor de asé komiti banai félaiye en hoór. Accá. Te yar baade de asé arekkán hoódde hondilla, Daw Pyo Pyo Ting hoóde íbaye hoódde hondilla, military ókkole de asé ziyán ana tingiyóre goijjé, dóijje de ítarare hoóde eri dibolla buliyóre, mane aroz goijjé. Ar military ókkole ziyán ana tingiyóre goijjé, ítara ziyán komiti banaiye Luddor maze íba de asé teyamowin, íba de asé tayawin no. Etolla íbare añára bilkúl mani no faijjum. Military zibá yar age uggúa komiti banaiye, Min Aung Hlaing e, íbar hotá hoódde. Íbare añára mani no faijjum, íba kanuni no de etolla. Ar de asé añára búre zittiyóre ziyán gorí ni añára de asé nenganda garor zorurot añárattú, bidecór modotor zorurot, ar zedún decór bútoror baáre de asé, Amyotha Democracy re fosón gore de asé, ítara bekkúnor modotor zorurot, ítara bekkúnor modot loiyóre añára yían de asé gorí zaiyum. Añára de asé military ziyán gorér, yían añára ana tingiyóre goijjé yían añára de, ítara zibá komiti banaiye, yían añára bilkúl lemaka. Yían añára de asé añára mani honodino mani no loiyum, ar ítara banaiye de komiti íba de asé ere añára mani tayawin maniyo no loiyum. Buijjó né? Te yían de asé Rangoon elakar de yían de asé Mengla Dongyung hoóde elakar yíanor uggúa, mani kosuli, Luddor kosuli, zibar nam Daw Pyo Pyo Ting hoóde íbaye hoiyé de hotá yían. Te yían de asé military ana tingiyóre baade de asé Luddor maze, ar baade de asé ítara kanuni de asé Amyotha Democracy Party de asé miting mataiyóre de asé yían goijjé de, hodún 200or uore foijjonto manúic de asé ere cámil óiye, ere de asé háre háre de asé, ere de asé komitir maze loiye yían hoiyé. Te muúmikká zaiyóre de asé hondilla Allahu alam. Te Democracy Party de asé hórkot ókkol gorédde endilla dehá zar. Military zennúa banaiye, military íbare añára bilkúl no mani hoór de. Íbare tará ere Luddor maze boitó no diyum hoór. Íba tayawin no. Íbare añára no mani. Añárattú yíanor maze duniyar modot loi, ar de asé añára zin democracy fosón gorí, añára hítarar bekkúnor modot loi, añára yíanore añára gorí zaiyum, en hoiyóre wada goríyore, Luddor kosuli de asé Daw Pyo Pyo Ting hoóde íbaye hoódde. Te yíanor mani de muktasor maze dur báiyain. Muúmikká age zaiyóre ki hoóde zeni zan de asé, óiyele hoi faijjum. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ekkán video clip, zendán Daw Aung San Suu Kyi r foila cúrur maze speech onora fúinno. Mamela yían buzái dibar agottú añí duiyór hotá hoi, endilla kissú mosala de asé, yar age óigiyé goi, manúiccúare duniyaittú fúrai félaiye. Híba óilde U Kuni sáb, Allah yarhamu, Allah íbare jonnot nosib gorí douk. U Kuni óilde Daw Aung San Suu Kyi r dhenát, Amyotha Democracy Party de asé dhenát hoilé mana zade manúic íba. Íbaye ítara power or maze Daw Aung San Suu Kyi aibar agottú Singapore ot ore zaiyóre de asé, endilla speech ókkol dil diri. Military decór fana bedebilla goijjé de. 1962 lóti de asé, endilla ya goijjé de, endilla de asé, hókumotoré kúb goríyore unore, kúb gorí de zamanar maze yó hozzon accíl, ítara to bar kule. Aró hodún tiya decór maze, fonor maze zoma accíl, en hoór Kuni sábe. Zara speech fúinno, onora bekkúne zano de hotá. Héndilla híin uddúa zaigói baade decór tobah borbad gorí, akérottú de asé, dec de asé, bikari boni giyé goi. Baáttu de asé, decór maze, Bormar maze, Yangon tákaddur maze de asé, foittó foittó de dhaktor ókkol. Oinno ore de asé, Thailand maze yá de asé, international airport no accíl, endilla de asé, dhoóñr de asé, endilla university no accíl, híin Rangoon maze accíl de, Yangon tákaddur buli hoiyóre. Éçe foriyóre de asé, dhaktor ókkol fas gorí, oinno mikká zaiyóre de asé, ítara bála tonhá loiyóre de asé, ham goittó de, e Rangoon ottu university ttu tará farek óiyore. Héndilla decóre de asé, e military hókumot óiye borbad gorí félaiye de, yían de asé zanai diyé buli. Akérottú de asé, e Min Aung Hlaing e de asé, tokriban buri óiye sáñt asé, íbare mari félaiye, manúiccúare Allah jonnot nosib gorouk. Erfore maze guli mari mari félaiye, onora deikkó. Te ehón Daw Aung San Suu Kyi de asé, hotá iín zin hoóra, yéçe hoódde hondilla, 2008 ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ hoódde híba de asé, military añáráre banaiyé de hotálla híba loiyóre añárálla no bonibó, híbare bodola foribó. Yían wada goríyore añára de asé Democracy Party yar agottú imam bái goillí de, wada híin goríyore goillí de, iín de asé bodola foribó hoiyóre. Decótte sar de endilla ówa foribó. Hotá iín de asé ya uçí neele de tuddin baade. Ibáre bon gorí baade hotá iín neele de. Zendilla ó kuni sábore mari félai baade ibá hoóilde hotá iín muúntu aiccé duniyar muúntu. Yá yó de asé ibáre iín bon goríyore, ya bon gorí félai kúb gorí baade hotá iín neele de. Bon goijjé kiyólla yían de asé ya sóbut. Iín de asé tokriban militari ókkol luwai rakkíl de, í hotá óit fare. Zene ibáre bon goijjé de hínor sóbob, iya dehá zadde hotá iín loiyóre ibáre bon goijjé de. Ebar bekkúne buzí faijjó buli acá gorír. Daw Aung San Suu Kyi hókumot faile militari ziín de asé kanun bainde foila cúrur maze, 2008 kanun. Ibáre bodola foribó. Militari 25% asé de hín bodoli féla foribó. Militari ham siyasot gorón no. Militari ham de decóre sómolon hefazot gorón. Yá yó, decóitta ókkolor tuli de de zibá president bana, tamada bana, híbar hókumor order mozin zetún maze zorurot fore, híbar militari ókkol araibó de ibáye. Decór tamada ye araibó de. Decór kakuye uji cók araibó de no. Kakuye uji cókor ham óilde decór hefazot gorón. Decór hókumot gorón, siyasot lain maze de, decór tamada zibá decóitta ókkol tuli dibo ibá. Tóile ehón diniyan tiniyan de asé, kakuye uji cók ator maze loi gorí. Buijjó né? Iya de asé bekkúne ite goríbo de. Hín de asé decóitta ókkolor din, demokresir kanun hoó de ibá loiyóre hélaf fori zagói. Hétolla 2008 kanunore bodola foribó, en hoiyóre de asé tará, Daw Aung San Suu Kyi hoó de añí foila cúrur maze, ami to demokresir party cúrur maze ar wada de yián. Hétolla ibáre bon gorí félai de. Tokriban ibáre 2 bosór foijjonto ziyól maribó. Burire 2 bosór foijjonto ziyól maribó, ar ziyólor bútottu ibá bosór ói giyé bái azi ki? 75 bosór umor soler. Hé 2 bosóror maze de asé sinta mori zaibo ibáre. Buijjó né? Toi arekkán hotá óilde, hás gorí, militari iínolla buliyóre kes gorí faribó de, dhañro gorí gorí ibá honnúa hoi fare né? Daw Aung San Suu Kyi party. Daw Aung San Suu Kyi duniyaittú fúrai gilé giyó. Íbar party ziín asé, ítara sailé duniyaire insáf di fura decóitta ehón dehón ítara nikká. Decóittare hátot loi, fura duniyaire hátot loi, e militari zalem ókkol iínoré de asé, mani sáza di faribó de ibá honnúa, e party ibá. Ódode. Oinno kiyé deikkó no, aijja ho bosór giyé kessú gorí no fare militari. Ítara sailé, ítara kiyólla decór bútore bare, mani tarár bútore, hátor bútore manúic asé dé, ami óta demokresí apuni zate fosón goré dé tolla, decór adde, baáror adde bútoror, decóitta ókkol loiyóre de asé, e militari iínoré de asé, goijjé dé híinor zulumor sáza, ítara bade oinno honikka di no faribó, duniyaire hátot loiyóre. Yián buzón né? Ar Daw Aung San Suu Kyi re bon kiyólla goijjé. Búre zite no zite hoó de yián, yián ekkán bahana. Yián no. Bout kiyé hoór hoó de búror mamala endilla kessú no, iín bekkún misá hotá. E pittá bút diyé. E pittá bút faiyé Daw Aung San Suu Kyi. Tar bade militarittú de asé yián fosad tula forar hísabe de asé, kúb gora forar hísabe de asé, ekkán bahana diyóre kúb goijjé de. Buijjó né? Ibáre bon gorí onora bekkúne deikkó. Ibár ofis ókkol cek gorí bade, militari ókkol hafsó ókkol bekkún niyó de, zodi golot óito, yá deháito só, yá buli hoiyé duniyaire. Búre de asé endilla goijjé, ítara endilla goijjé de, killing goijjé de. Eén hoiyé dehái felaito. Dehái no fare, ítara to yián to no, indi misá hotá. E sirif wajá ibá hoódde Daw Aung San Suu Kyi fúinno né? 2008 kanunore bodola foribó, militarittú militari hók ziyán yián goríbo de, ítara militari likí de kanun iín duniyai, decóitta ókkol loiyóre no bone, ítara. Yá bodola foribó. Foila cúrur wada de yián ítara. Te hotá iín loiyóre ibáre bon goijjé de, eri dibo de yián dehá no za. Eddur foijjonto buzí fare de ibáre de asé 2 bosór foijjonto ziyól maribó ze kes baindé. 2 bosór foijjonto ziyól óit faribó Allah. Te 2 bosór ziyól óile to asé ki, zindigi zaiboi. Buijjó né báiyain? Ar militari sáza di faribó de ibá yó de Daw Aung San Suu Kyi party. Demokresí party ítara duniyaire hátot loi, e militari goddana maga di faribó de híin de asé, ódode party ibá, dekí de. Baki Allah khair gorbo. Yián to arekkán Burmese leká loi hóbor uiththé diya, 6 tarík February 2021 iriya. Yiánor maze foila cúrur maze lekédde, Sendrapiya goijjé de ítarare zodi hamottú neelai diyé de óile, ítarare abbar wafes ham diya zaibo buli wada goijjé de, yián de asé uottú lekké, tar baade nisottú lekédde hondilla, góror maze de asé neeli goli no faredde, góror maze bon asé de, Muin Pine de asé wonji cóu dhoktor Eiza hoódde híba de, Yakain Pine wonji cóu Uñi Pu. Ítara duní zone yó de asé, yar age Kain Pine wonji cóu Daw Neng Kin Tui Min hoódde íbaye hoóilde héndilla, íbaye ki hoóilde, Sendrapiya goródde ítara zodi hókumote dóriyóre taráre hamottú zodi neelai félaidde óile, hamottú mani félai didde óile, Sendrapiya goródde yíanolla. Daw Aung San Suu Kyi hókumot zodi arebbar aile, ítarare ódode zar zar hamor maze tarare diyum buliyóre añára wada goijjí, en hoiyóre de asé, hoiye en hoódde. Buijjó né báiyain? Buzí bolla buli abbar homor. Ehón zine Daw Aung San Suu Kyi party ókkole zine hortal gorer decor bútore, ítarare zodi militari hókumote dóriyóre hamottú zodi félai didde óile, hamor zimmadar ókkolore firiye hamottú félai didde óile, ítarare de asé hamottú wafes Daw Aung San Suu Kyi party hamot aile, ana maze aile, power maze aile, zar zar ham taratari dibo buliyóre wada goijjé de. Foila cúrur maze hotá yián hone hoiyé hoó na? Kayin Pine wonjisuk Daw Hnin Htwe Min hoóde íbaye hoiyé. Te yar baade aijja de asé, goto 6 tarikor din diye, Mon Piner de asé, Doctor Ei Zang hoóde íbaye de, Yakain Piner zimmadar de asé, zenna Uñi Pu hoóde, íbaye yó de hotá yián hoiyé de. Senda biya gorer de, ítara zodi hortal gorer de, ítara zodi hókumote dóri hamottú félai dile militari hókumote, e Democracy Party, Daw Aung San Suu Kyi hamottú power táile, zar zar ham tará de diyum buliyóre, añára wada gorí, en hoiyóre hotá yián hoiyé de. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum.